Here comes Bajing or Vera. Thank you. Si Bajing or Vera ang pinaka-talented kid sa among channel. O saan naman ka sa? Ano? Gamitin na ang Smart girl ug pinakadaling makamemorize og script. Si Bajing kay kuan manghapak ng map unja kana manilhig unja kuan kan mamanig si Vera kay bright kayo. Si Vera kay buotan ug bright. On her birthday, God bless you and good health as always. Ang sigurok ay sigurok. Happy birthday Vera. Unta nga matupad ang gusto. Birthday Bajing. Unta im wish nga kuan di ka manghapak ug buotan ka. Happy birthday Vera. Unta denta ka maldita. Continue to soar high, Bajing or Vera. Be happy always. YouTubers Funny Funny is very proud of you. Happy birthday, Bajing or Vera.